la ti khin nan ruat le a hau rua lo ti ka ruat i pastor tampi kan Khrihfabu ka rianṭuan hawi an in phanh hna le an in chimh ko hna ti khin ka ruat i cu pinah nanmah zong nih nan fian ve cang caah khan nan zumhmi si ti khan kum ko le le herh si cun thaizing in tlawmpal te hna chimh hna kan chim pah te lai cu ti. Cun atu tiang ah hin thaizing hi Bawipa zanriah kong nan chim lo le pastor nih nan nei lo caah khan Bawipa zanriah nan damh lai i thaizing kha Bawipa zanriah kan phawt pah hna lai ti kha nan ka chim lo nain mu keimah nih kan chimh hna la Denmark zong kha ka tlawn hna lai ka ti lio ah khan ka ruahmi cu pastor lo te nan um caah khan zei thawngṭha pi khi ka va chim khawh dingmi zong um lo. Sihmanhsehlaw sinak lei zeihmanh si hlah hmanh ning, hngalhnak lei zeihmanh hngal hlah hmanh ning law kum 50 lei minung kan si cang le ka kum khua cun ka upa ve cang caah Norway hawn ko i Denmark ah kan Khrihfabu ummi kal tak cu a ṭha lo tiah keimah tein kai sawm le cuti cung pa kha an duh lam ah van chim hna ka pal pah hna lai kha le ka van tlawn hna la ka ti le anmah zong nih an cohlan i kei chim duhmi cu mah kha tutan hi zeiti kha kan cawnpiak khawh hna la le tinak sa khan thla te kan campiak hna lai. Khrihfa nih kan i ngeihmi Bawipa zanriah hna kan phawt hna lai ti kha kai ruahmi si le cucaah cu thaizing kha tu hi kan pa le hin chim rih lo le nan tuaktan kho la dah ka ti le pastor um lo nak nan si caah khan mu thaizing kha rak tim te ulaw pumh dih lai khan kan phawt te hna la maw. Cun tuzan hi a a ngaih nuam lo ngaimi khi kan chimh hna la le Cucun vei kha sermon i lung va thawh ngai ciamco ding khi si lo. Sihmanhsehlaw kei cu ka dirpi bakmi cu Khrihfami zumhnak kan timi hi a Khrihfami zumhnak lawng si lo ee lungthawhnak sasawn i dei lo. Lungthawhnak pin lei ah khan um le Khrihfa zumhnak hna kan ti si ahcun lamkaltu pawl hna hrem an rak tuar hna hin aho fa dah lungtho hnga mu? Lungthawh ding pakhat hmang lo nupi le fale nunnak ṭih ciomi, fah thei ciomi, ngaihchiat lungkuai a thei ciomi an si le asinain an thisen in an hei tuar i an dirkamh komi zumhnak cu a hmaan ti an ruah hnu ah khan zei kan ti hnga? Mah cu an dirpimi si ti ka zumh caah khan tutan hi nan emotion nan thinlung thawhter ngai chim zong khi ka thiam lo pin a kai timhmi zong si lo e. A sining tein in cawnpiak kho hna ning law i thim khawh khi si sal maw ka thiammi khi an lung thawhter ṭahter thluahmah maw nai thim hnga si laksa cu keimah cu i thim khawh khi si selaw a sining te khi ca kan cawn lio bantuk te khi in chim kho hna ning law mah nih cun nan lung a thawh lo tik zong ah khan ah mah cucu thil hmaan a si le tiah nan va tuah ko hnga pei ti kha ka ruahmi si. Sichunh zong kha kan ṭi ngai nain damnak a si ti kan hngalh ca kan tuah bantuk te khin a hmaanmi zumhnak he nan theih ahcun mah nih cun an hruai hna ti ka zumh le chat pastor kan si le chat pastor kan si lawng hmanh si loin Pathian rengreng zong nih a Khrihfabu kalpi ding ah hin pekchannak tel lo na nga lo le nan Khrihfa upa zong nan rak ka chawnh lio kan ka chim pah rua ka ti nan ka chim lo zong ka chim la ka timi khi si le a cheuhra cheukhat le pekchannak kong hi cachimh bantuk ka chim la le nan ngut ding cun ka duh la lo kha mu. Ṭha tein nan ngai la. Nan ngut ding ahcun nan theih cia dih cang tinak si la le ṭha la le ngut kha ka duh la lo le ngaih nuam phun in si la va kha ngaih nuam phun lawng kalmi khi ca ṭha la lo cu mu teitu taktak nan si la lo cu. Ai khei Chiara chiukhat tiah ka chim ko le pekchannak kha ai lo ko le mah hi cacawn cachim kan chim hna la kei cu tu saya ka tuan pah cu Rengkun kan Bible sianginn khi every Tuesday paohpaoh khi Zoom in monotheistic theology timi Pathian pakhat zumhnak timi khi final year student paoh kha ka chimh hna. Rengkun kan Bible sianginn ah khan TV screen lianpi an tar i computer in Zoom in ka chimhmi hna a si. Kum hnih leng ka hung chimh ve cang hna. Le saya phun ka si, pastor phun zong cu ka si le tuzan cu cachimh in ka chim hna. A tam tuk caah hin hi zarh khat hrawng kan cawnmi si le rang taktak tein ka van dawh la le ngaih nuam le kan papa hupa ti dan cun hing chu mung le amah thak tuk tak kha um ti la lo le a ka van kal ti lai nain a herh tuk mi si a herh tuk mi si ka van ot hlan ah mu Pathian nih thil a sermi paoh hi self regulating system ti si. Pathian nih thil a sermi tanglei khan um ko nain ka va phanh lo sual. Pathian nih thil a sermi paoh self regulating system ti cu amah le amah ai cawm kho ding in a tuah. Vawlei zong hi kan cawn tikah kan fale zong min a hlei nan theih khun lai i photosynthesis ti si lai. Tirawl kan ei ning zong hi thingkung nih carbon dioxide a dawp le oxygen a hei chuah. Kanmah nih oxygen kan hei dawp le carbon dioxide kan hei chuah. Ti bantuk khin saram nih kan ei saram cu a va thi le nawn ah ai cang le hram nih ei ṭhan hram cu minung nih kan ei ti bantuk khan a si. Cucaah cun Kawlram zong ah khin te innhmun pakhat an neihmi ah khan Kawlram ah nan ṭhang bal maw ngakchia pawl nan theih lo zong ka zum top ko maw lih chim rai si lo cu pastor cu. Area innhmun area pakhat te hika lei hin awisi ruin timi tikhur an cawh makan ek put an cawh le lai tuak tuak ahcun ka he an ek he an zun he an ek ko mi cu ka ti kha hnawm viar ding a si. Asinain Ka i ti khi tikhur a va kal ko zongah vawlei a pe hra ti hnawm le phiat hmun ti hi a thiang ti si. Purify water bak a cang ti si. Kawlram Narkis lio ah Narkis nih AOD Delta AOD time paoh khi a khuh dih lio ah khan Rangoon ah ka um ka phan ve i cu lio Australia nih mission pawl nih zitak ti thiang din dingmi kha um ti lo caah an cawnpiakmi hna cu ti a hnawmmi bak khan van than le lungcapum le a lianmi kha ṭengṭi an chiah. Mah cu a van phiat, a van changtu ah thase a van phiat, a van changtu ah meihol an van phiatter i ti hnawm khi lung in thase in meihol a van phiat ah khan a fimmi ti a chuak. Zeihmanh tuah hau lo Pathian nih amah amah te hin thiah ding khin a tuahmi a si. Le cucaah cun Pathian nih vawlei zong amah tein a tum ding a tuah cu amah te tum hna seh rawl hna chuak hna seh thi dih ko la cu. Le cucaah cun Khrihfabu zong hi a dir tikah self regulation amah le amah nun lawng hmanh si lo Khrihfami cu go and tell the world va kal u law vawlei chim u ti si ko. Nangmah nai todel lawng hmanh si lo you have to go and tell. Na kal in na chim awk hrim a si caah khan kan pek i kan chan lo ahcun khika dah kan va lak lai. Cucaah cun peknak a um lo timi pawl hna cu theih lo a si. Kha biahram thawk ka chimmi si ko mu. Cachimh in kan chim hna lai hi. Cahlun ahcun a tam tuk le rel cawk lo bak a si. Nan pek lai ti si ko le. Ramchung thil chiara kha cu Bawipa ta si Leviticus 20 30. Mah kha lawng si lo hmun tam tuk nan pek bak lai ti a chim. Ka chok colh lai rang te na si lai ca maw zarh khat chung kan cawnpiak mi hna si cu. Kan dawt ve ning hna mu. Mah caah cun zeidang ah cun Pathian nih na Pathian cu hneksak va del hlah. Pathian nih hneksak va del bak hlah a ti nain pekchanhnak cheuhra cheukhat ah cun va hneksak hmanh Pathian nih hong ka hneksak hnik. Thluachuah na hmuh le hmuh lo cu hong ka test tuah ca tiah Pathian nih ai chal bakmi hi pekchanhnak khan a si. A dang ahcun na Pathian cu hneksak del hlah timi kum cu asinain pekchanhnak ahcun na del bak lai ti si. Cucaah cun chiahra khua ca dih lan thawh min rak pu kin cu rawl in um seh ka hneksak tuah u van in innka ka hun piak hna le hun piak hna lo thluachuah van luh cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo zoh tuah ngat u tiah ralkap bu bawipa nan ti Malakhi 3:10 Bible ca lawng ka chim mu kha van next ko ka fa nan pek tik zong a tling tein a si lai ti Annih chung an chia lo an kan ti sual la ti tlawm deuh bak chia zong nga la la. Australia cu ka theih ko hna le an lak khai the ko caah I know it. A khan ka khan man kho tuk. Ko na yi pe khat thlan a tuan cu zat zar khat na yi som le ma za da hmu he. Te ti cun AB nih a rak ka chimmi cu za thang si ve ko. Salo rual chan ti phun khin pastor na tuan tung le kan nu sin rak chimmi na fapa na chim te la ti la India ka kai kar se la Pastor hi tuk le Pathian bia cawnpiak ding a si caah Pathian nih nan cawnpiak ma hna timi sala a member sin ah cheuhra cheukhat ṭha te chi lomi va cawh hna seh. Nan va cawh hna la tiah. Cutin nan pa tutan nan lak kha a tlawm ko ee. Na dam lo maw na holiday tam pa ti tutan zar he ti phun khin maw. Cheuhra cheukhat van rel ah kha tutan zar he holiday na lak pah ti rian na ṭuan pah lo ti ti khin na va hal hna la ti. A ruang cu anih nih cun Vei ah na vei na va chim hna lo ahcun thapek thapek hmuh in taza cuai khawh na si ti Pathian nih vei ah fiar thapek fiar tha pek ko hi tiin ma khu a pe hmuh Kawl pawl nih phe na kal lio ah pong na um cu kan in tlaih chih ve hna la vei phe kah hlah u timi pong na um ko le na report lo mi hi ti si. Philippines ah hin kanmah hi mandatory report ha an ka ti tindan an ka pek i ngakchia kha sexual abuse a tam tuk caah community nan si i na theihmi na member chungah sexual abuse a tuahmi an um i cozah sin ni report lo ahcun dantat na si lai, next ahcun na license chuh si lai ti um. Keimah nih ka tuah lo. Asinain leader pakhat dirhmun in ka hmai ah a cangmi kha ka report ding a si. Cu nak hmanh ṭihnung deuhmi cu Pathian sin a pe lomi kha cawnpiak lo kha. Khi pa cu ṭihnung tuk cu kanmah te hna tham kan hlen ko na cu. Malaysia meeting an ṭhu le kan Khrihfa upa pakhat ko ar ngaimi cu a thin hang la cabuai cung kan din nanmah hna cu kan ṭih hna lo cu hna cunglei samsau pa ka ṭih le nan sum ko ning. Cucaah cun vei ah a tlingmi ti si la ti a tling lo lo cu nan va cawh hna la ti nan va cawh hna la ti la nan i cawh maw? Kei cu Thantlang ah cun ka rak cawh hna. Ka cawnpiak hna le kum hnih thum an hmin pah cang ka ti ahcun Thantlang UPC ah cheuhra cheukhat thlaruk chung a chia lomi cu member nan si la lo timi law kan rak pass. Laitlang kan thang. Party party khongsil lio chan ka kai lak le party ah khan nan nih cu nan thei la lo sinain nan pale deuh nih kan thei la. Party Party meihsuai, party timpi, party keda tiah sit um. Thimnak tel khawh ding cu party keda si hau la. Tharuk nan chia ti lo cu UPC nan si ti lo. UPC meihsuai lawnglawng nan si. A tharuk dang nan van chia ti lo ahcun ka chuak ti thei ko ka ti le a chuak nai sai lo. Mah cu Pathian bia sau tuk ka cawnpiak hna nu a siam. Pakhat pa nih ai cawn la khatalei ah va tongh ve le nan chia lo chuah nan chuak la tin chuah tak viar le Za Tha Hmung nih Phete le Pu Vom tuan bia i sining zong zoh pah lo. Phete nih Pu Vom nangmah lo kal lio ah zeitin hme meh na tuah ti le ti ka va pil le ma ka tlaih ko hnge cu ti le Phete nih pil ve le tipil thiam ti lo le ai hak viar la sia van hlei thang hna ai cawn le ti le capo sei mi si. Zeicahtiah cun Baibal ah mah kha capo si lo ee, dotlami si lai, raithawinak le Bawipa nan pek dingmi hi a tlingmi bak a si lai. Pathian sinah cahlun pekmi paoh cu a tlingmi te si lai. Lailei hmanh ah nan fanu nan fapa nan fanu hna van neih tiah ka khen phun thawh i sa an thahmi khi a tling lomi an duh lo. Pathian zong nih hin a tlingmi te soisel bo te kha raithawinak zong nan ka pek la ti caah hin cheuhra cheukhat zong khi a chia ko hong ka ti hna seh ti i an jian phan kha ngah lo ti tling tein a si awk a si ti kha hika hin a si la ka fa next ko kha. Ah, mah cu nawlbia cahlun nan theih tuk cang le a si ahcun nan van theih lai le online hrawnghrang hin nawlbia pei si ko cu nawlbia chan kan si ti ṭung lo. Nawlbia cu na hohmanh Paul nih kan tlim ṭung lo ai. Nawlbia cu ahohmanh kan tuah kho ṭung lo ai. Cucaah cun Jesuh a rat cu nawlbia zulh cu nan i tim lengmang ti hna khi nan thei la le maw? Nawlbia a si lo ti kha fawi tein ka chim ko la. Ka zum phot ko. Nanmah nak cun Baibal ca cu ka rel deuh ko la. Nawlbia si lo, zum zumhnak a si, zumhnak na hrinmi a si, zumhnak theitlai a si. Zei ruangah ti ahcun Genesis 14 pakul ah Melkhizedek sinah Abraham nih cheuhra cheukhat a pek timi khi Abraham chan lio nawlbia um lo. Pe ti zong an chim lo Abraham he. Mah lungtho tein a pekmi a si. Vawleicung miphun study an tuah hna le anthropologist pawl nih ahopaoh laksawng ai pemi an si ti. Minak mirang, Asia mirang zong hi ai dawmi minung dawtnak hi laksawng te anmah le ti khawh tawk in an i pe. Laksawng tu cu a phun tampi um men lai. Man nei deuhmi zong um men lai, nei lo deuhmi zong um lai nain minung hi a dawtmi minung cu chimh hau fial hau lo te khin amah lungtho te khin laksawng a ṭhen an ti a dawtmi khi. Minung cu laksawng ai ṭhenmi miphun kan si ti si. Le cucaah cun mah hihi Abraham hi aho chimh lo te khin nawlbia zong nawlbia tham cu Abraham hnu khum saupi Mosia nih ram an van dirh tiang ah khan a um ko cu. Zaman atu men an thei ding ah mu Pathian nih Abraham cu auh le miphun kan ser lai ti le Canaan ram a um lio ah khan miphun an ser rih lo. Amah le family si ko le chungkhar An van um le Joseph chan a phan in Joseph kha unau nih an zuar le Egypt ram phan an va karh ko nain anmah tein tuntuk khuasaknak tangtlaknak bak hman ne lo sal an si ko le. An van chuah bak ah khan miphun pi an si, community an si. Mah khan nawlbia an pek hna. Hitin hitin nan um lai ti khi. Pathian Baibal ca nih ti zeitluk in dah mi pawl a chim hna ti cu mu a van chuahpi hna le these ram a si le an ek an ek le an khu ti lo le tho nih tlan an chung thlet dir hna le Baibal ca khin nan ek nan ek tikah vawlei thase kan nan huah la nan ek la nan chil la ti hna dah um cu Baibal khi nan rel bal lo le nan va hmu dik maw? Le khai ei chim duhmi cu mah ca cun mah hihi miphun nawlbia timi cu miphun si hnu a chuak ka ti duhnak maw? Abraham chan lio bia nawlbia bia lo lo amah lungtho tein Pathian sinah a hei pekmi si le nawlbia si lo dah kaw a zummi nan pekmi dah kaw si ko cu ti kha maw kei cu Jacob zong khi Genesis 28 ah khan ka Pathian na si lai i na ka pekmi cheuhra cheukhat kan pek lai ti khi sullam a si. A pa a pu a pa hlen le a u ro a co le a zam le tiva a riak le keimah lawng ka si tiah ka lung a dong lio ah khan vancungmi a mang a hmu le ah my goodness keimah lawng ka si ka ti lio ah Pathian nih pei a ka chawn ko hi vancung hlei pei si ko Bethel Beth timi cu inn El timi cu Eloi Elohim Jehovah Pathian inn pei a si ko Bethel pei a si ko hi a ti le lung ah khan chiti thu ka Pathian hika ram he dam tein a ka phanter ahcun chiara chia ka pek lai a ti. Na zeimaw nih cun a ti nan kha hmaan lo ahcun ti a chia len ti le va um ko seh. Kei chim duhmi cu amah lungtho tein ka Pathian na si lai le ka Pathian a kan tlaih caah everything I earn ka hmuhmi paohpaoh chung cheuhra cheukhat kan pek lai tiah. A sullam te cu a Pathian ah ai tlaih caah khan a Pathian ai tlaihmi cu a hmuhmi chungin a pekmi kha si. Cucaah cun Pathian an ai tlaih taktak ahcun Hallelujah. Jesuh Khrih le kan Pathian hi Pathian nai tlaih taktak ahcun you have to give it. Na pek a hau. Pek lo ahcun a si ngah ngah lo mu. Kha kan ek ko mu fale a tam tuk le. NT New Testament timi kha nan thei lengmang la tu lengmang so. Mi hlan deuh ka tial mi si le. Nai hong cu nan van thei la la Facebook nih. Jesuh thawh hnu ah Cheuhra cheukhat dihkhat hmanh a um lo an timi kha nan thei la. Na khi a hmaan ko. A um lo. Jesuh a thawh hnu a cheuhra cheukhat ti bak in a um lo. Cuti si cu kan pe ti lai lo ti phun khin zalen nih la hlah u. A si lo ka ti. Khrihfami cu Baibal biafang a zum Baibal biafang lawng a zummi kan si lo. Baibal cawnpiaknak a zummi kan si. Ah, na thluak ṭha bak hi, nan van ti nan lung a piang hrilhfiah a hau lo. Baibal ah number 4 zu hlah u ti zong um lo. Asinain zei ruang ah dah bing cu Baibal um lo nan zuk a ṭha lo kan ti si ahcun na pum cu Thiang Thlarau biakinn a si lai. An hrawktu cu timi kha a sullam kan lak tikah ziah hrawh ṭung number 4 cu hrawh tuk hme a molh la rawh hme hi cucaah a dik lo kan ti khawh cu aw. Evangelist pawl zong khi an ral ṭha tuk i an chimmi khi a dik lo. A bia ning ti ahcun Oneness le Trinity an el zong khan ka ti cu Bible ca sia van van hlei thang ne mer an ti le ka mer lo. A sullam ka chimmi a si. Zei ruang ah ti ahcun Bible caah conservative taktak kan si. A bia ning bak a timi zong nih Jesuh nih na kut nih sualnak a tuah cun na kut vai cik ti cu aho nan i cawnpiak ngam. Nan i cik ngam maw? Na mit khoi ti na khoi maw? I khoi selaw hi Khrihfami hi luhkhih ṭah lawng te mipum tlamtling lo. Mitcaw na kut si tin kan vai cawm khawh ti bal ngah lo te. Asinain kha a sullam cu kut cik mit khoih si loin vancung pennak luh cu aw mah tluk cu dawh ṭhat cu hei tinak khi si ko lai. Cucaah cun cathar ah Jesuh thaw hnu ah deh khat a um lo ruangah ka pek lo ti si lo. Baibal cawnpiaknak kan um kan zumh caah khan hitin kan lehpiak tuah hna la maw? A phan rih lomi ka chim le aa dongkhang lo tuk ning ka chim thluahmah la le. A pakhatnak ah cehlun ah cheuhra cheukhat cu zei caah dah Bawipa nih a hal hna? Ka let u. Cheuhra cheukhat kha zei ruang dah a hal hna? Amah ta si. Campuai phiu lo nan sung la. Campuai a haltu mi ruahnak kha kan hal pah hna ka thei al cho. Chehra cheukhat cu tlangbawi rianṭuantu pawl nih an ei lai. Unau 12 nan si le ram nan luh tikah hin 11 lawnglawng ram a cheuh hna ti cu. Right? 12 nan si, 11 lawng nih lo ram nan nei la le Levi miphun hi biakinn ah rian a ṭuan la le zei cu dah a ro? Nanmah 11 nih nan cheuhra cheukhat kha a ro si la ti. Nuhmei zong nan ṭawm lai, khual zong nan cawm lai, a si e, asinain a hram taktak cu Levi kha ro a nei lai lo. Zeidah tuah lai? Biakinn ah rian a ṭuan lai. Biakinn ah rian a ṭuan lai caah na van putmi kha amah ro si lai ti kha. Cucaah cun cheuhra cheukhat cu Pathian nih a Khrihfabu le a miphun a khal khawhnak ding caah a thaumi si, a haumi si. Bawipa na van cung khua phaisa tom a thla lo cu thla bak lo cu. Rengkuan a tinreng kan pek hna le zumhnak maw phaisa ti kha donghnak ah a foi tuk ban hna cu nan lak lo sul la kan ralṭha ti phun zumhnak hme te an van ti ver lai si cun kan sayapa nih thaizing nan tlun tikah zumhnak kan tlanglawng le hma vai cawk te ni ti hna le a si lomi tampi um mu. Le cucaah cun cahlun ah le unau 12 nih ram a cheuh hna kha nan thei ko lo mu. Nan thei ko la cu tiang cu thei pah ko mu. Israel mi cu minung hlei pa hlei nih an si le Kanaan ram an luh tik ram a cheuhter tikah khan hmun 11 lawng an cheu. Pakhat te biakinn a ṭuan lai. Zeidah ei lai? 11 in nan kan chuahpi mi ei lai. A sullam zei? Biaknak le nunphung miphun hi Jehovah biaknak a kal khawh pengnak ding caah a halmi hna a si. Okay, a si ahcun teh cathar ah Jesuh Khrih nih a biaknak rianṭuan le kalpi cu a fial maw? Ma cang u a ti maw? Ti hlah, cahlun ah cun anmah miphun lawng an i cawm. Cathar ah cun go and tell the world. Vawlei Gentile mi ti um ti lo. Vawlei cung khuazakip ah na chim lai ti le kan rian hi double a si. Mah i tum cop tiang a si lo. Laimi Khrihfabu nih crusade tuah tiang lawng an ruahmi hi a hmaan lo. Kanmah nih mi kan bawmh cang ding a si. Cucaah cun kan mi kan tlawm te nain mission field pahnih kan nei. Wakhema kan thlahmi te hna cu Kawl an si, Karen an si. A ruang cu zei? Laitlang cu thawngṭha an theih ko cang caah Kawl bak ah ka bawipa nih hin a theimi paoh nih va chim ve hna seh a ti caah khan ka chim ve awk a si. Ka chim thiam lai lo. Cucaah a chimmi ka thawhlawm ka thawh lai. Mission rianṭuan phun ning um. A tak in a kalmi le a thomi kan si. Cucaah cun Pathian nih cathar ah hin Khrihfabu todel tiang lawng si hlah, nan va chim chap lah ti caah khan double a si. Mah caah cun ka com top la le kan chimh hna lai. Cathar ah cheuhra cheukhat cu minimum requirement a si. A niam bikmi a si. Mah hi cung hi si. Mah hi cung hi si. Mah kha cu basic Zulhphung neih lo cu a ṭhat lo caah a ṭhami tuah ko ti cu a ṭha kan timi kha ai lo viar la lo le cucaah cun cathar ah cun basic minimum requirement a niam bikmi a si. Hi cung hin na tuah awk a si. Hallelujah. Nan amen ṭha pa lo eh. Hallelujah. Ai kha nan pek cang la kho mu. Mah kha phung si cathar ah cun Bible ca ka rel lengmang tikah ka hmuhmi cu cahlun ah law in Pathian a biami upadi phungbia nawl Pathian a biami hmanh an pek ahcun velngeihnak in tlanhmi pa tlanhmi nu chinchin nih cun a let tam tuk in kan pek awk a si. Kannih Khrihfabu cu cheu cheu nih a pemi khi an tam pah ko. Mah ca cun kan tlawm te nain Pathian ṭha tuk le keimah zong an ka zoh khawh pin ah kan biakinn zong kan thah tu zong hall kan sa le kan ṭuan thluahmah ko. A ruang cu zei? Pathian nih a kan khamhnak hi phaisa te tah khawh si lo pi. Tlawm tuk hringhran cu te kan pek ding si cu te. E cucaah cun cathar a um lo timi khi a si lo ee. A si lo ee, a si lo ee. Cheuhra cheukhat cu tlangbawi rianṭuannak biaknak a kal khawhnak ding caah tuah le cathar lebang cun biaknak kanmah Khrihfabu zohkhenh tiang lawng a si caw. Cahlun ahcun cathar ahcun hey nan va kal la le nan chim la cuh a ti caah khan double pek a hau a si. A niam bik in maw? Maka hlan deuh rak kil cangmi si le Khrihfa nun cu peknak nun ai thawkmi a si. Jesuh nih a nunnak a pek i zumtu hmasa zong an nunnak tiang an pekmi Khrihfabu a si. Cheuhra cheukhat cu a tlawm tuk. Cathar ah hin Jesuh nih Khrihfabu cu zeitindah ai thawk? A bawi ṭhutdan le sui luchin kaltak in midang ca a nunnak ai pek i thinak fak tuk in vailam a thihnak in ai thawkmi a si. Christianity timi cu pekchanhnak nai thawk. Si ko lo maw? Amah bak ai pe. Trinity pawl zumhnak nih Pathian nih a fapa, Bible nih Pathian fapa a ti. Kanmah tu cu Pathian kan zumh ning nan theih dih ko caah khan Pathian nih amah nunnak bak kha midang ah a peknak, peknak nun in dirhmi Khrihfabu a si. Cathar zumtu pawl hi cheuhra cheukhat cawnpiak a hau la ti man nan ruah? Ai ṭial lomi khi an hau lo cu. Johan chungah khan nizan hrawng bia ka hram thok ka chim lengmang mi kha Jesuh nih a tuahmi a tam tuk a ti caah cahang ah reality hi cahang si selaw thinghnah hi catap si selaw ṭial ning law ai tlum la lo. Johan nih ti kha mu nan herhmi te lawng ka ṭial a ti caah cathar cakuat zong ah hin an chambaumi te lawng a ṭial. Holh thei lo an buai le amat cu si awk si ṭung lo ai changchang tein pei nan chim la cu. Paul bu e Apollo bu an ti le a cu cu si ṭung lo Khrih ah pei kan um cu tiah piatana a phisin mi si. Le cucaah cun lamkaltu pawl khi Khrih ruangah a nunnak hmanh sar thih in a pemi nu a pemi pa khi chiara cheukhat va cawnpiak ca hruh ve pei law la cu. Sa ko lu mu. Cheuhra cheu kan hong ning la. Vei ah nan i pum lai ah hla nan sa la ti hna in cawnpiak hna ning la ma cu pastor hmanh ka lawh ti tung la lo. A hau lo cu. Cathar zumtu pawl cu zeidang cu chim hlah. Forget about everything. An nunnak hrimhrim kha sar thih in an biakmi pa caah a pe ngammi an si. Cu hna pawl ca an hei kuatmi an cawnpiakmi hna khi kanmah nih hei zoh i ti kha ngah lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Kannak Khrihfabu nih zeidah kan i tlaih kha cathar cakuat vialte khi cakuat um lo zong vancung cung kai thotho la. Cakuat khi crusade nak hna an tuah nak hna le kanmah nih cun a si lo kan ti kha. Zei ruangah zumtu a dir cangmi kha piahtana an nei le hei kuatmi hna si. Rom cakuat um lo zongah Rom mi khi vancung an kai la. An zumh cang. Nan lung a piang rua lo ka chim manh la lo. Zei ruang ah dah tiah ka chim dih cang ee Bible hi a sullam a lang a hau. Ka chim dih cang. Nihin ah hin mah kha cu a hleimi ka hei chim duhmi si. CDF ka si tiah Rungtlang ralkap sin ah vai tik. Kha cu vei si. Rom Rom cakuat i kanmah bu zong nih an palh lengmang mi cu Rom cakuat i Jesuh kan ṭan hi kan kaan Jesuh min kan phuan i si ti si le Jesuh hei ti khi Jesuh ṭan ah an ruah le a si lo. Bible ah cun ai ṭial maw ṭial bak e. Jesuh kan ṭan cu kan kaan Jesuh min kan phuan i si ti sawh. Zei ruangah ti ahcun mah kha lio ah khan Jesuh ṭanhtu pawl cu an rak thah hna caah Jesuh zumtu ka si ti cu na tangka cu chim ti hlah, na innlo cu chim ti hlah, na nunnak bak kha risk a si cang. Cucaah cun nihin a zei he dai lo ti cu rungtlang bak ai CDF a ṭanhtu ka si ti he ai lo. Mah cu hmanh a chim ngammi pa, a chim ngammi nu kha an rak si cu. Mah lio cun Jesuh ṭanhtu ka si ko, na si maw si? Na si lo ahcun lawi. Jesuh na zum ti lo ahcun va lawi. Na zum ahcun kan in thah lai hi ti lio ah Jesuh zultu ka si ko a timi kha Jesuh ṭanhmi kan si ti cu aw. Mah hna i lak riangmang ni na Jesuh thi thang zeidah poi? Zeidah na sung? Sung a foi tuk cu. A foi tuk cu. Nga lo cu cucaah Bible le a biafang lak awk a ṭha lomi si. A sullam tin kan lakmi si. Cathar ah um lo ti khi cawnpiak an hau lo. Nan ka zum ko si dawh si ko lo maw ka chimmi hi. Laithuak kan ai thei pa cu amah zong minung an si ve ko kanmah zong minung kan si ve ko cu. Jesuh ruang ah thi hmanh thi dingmi Quo timi hna kha nan zoh ma an hrem mi hna Rom nan ka kalpi lai ka timi hi a ruang um cu. Zei ruang ah ti cun Colossian te hna khi neu siangpahrang rak thahmi bak hna si. Vailam cung ma an rak thah nak hna si. Peter lebang khi Quo Vadis timi ah cun lamkaltu pawl nih an thah tuk cang hna le meeting an tuah le kan saza na si le kanmah thih cu poi lo. Kan saza pa na thih ahcun maw Khrihfabu a lo lai vong chuak law an ti le e ti hna le ngakchia pa te he an chuak le zingka khuadei Rom khualeng an chuah bak Jesuh he an tong. Jesuh nih Peter Peter nih Bawipa zeidah na ti lai ti lai. Ka Khrihfabu caah vui hnih thi hau. An hruaitu nih a zamtak hna le ti ca Peter khi a ṭap ruangmang le a vong kir le an van tlaih le kei cu nan ka thah tik hmanh ah khin vailam ah ka bawipa cu tung in an thlai lai. Kei cu bittaling rak ka thlai ko law ka bawipa he vailam a thih ti cu ai phu lo tu ke ti nak a tak si cu tuanbia um hnu a chuakmi si cu. Mah tluk in a thi ngammi hna cu maw cheuhra cheukhat cu an va cawnpiak len hna lai ti nan ruah. A hau lo cu. Nanmah zong zum law cawnpiak nan hau lo. Mah hna kan cawnpiak mi kai nautat pah. Bu dang hna nan kan theih la ka ti. Lifetime nan ei thlah chap bai. Thla lo khin ma he biathli te cawnpiak. Malita ma thui ah hi ti ding phun khin. Eh, Bible cu sullam pi cu Jesuh min kan ka kan phuan hi si ti thum cu mah kha lian cu thi pei si cu mah kha lai tu cu Jesuh ka ṭan hi ti hna cu na tangka hmanh na sian tung lo ahcun ngah lo te ngah bak lo. Sual kong zong ah rom pasarih hlei ngai ka duhmi ka tuah kho lo. Paul na khan ti cu ai chung si bang ka si dah ka duhmi ka tuah kho lo ti si la kan hawipa na ai lak ve ciammam ko. Siaza that atu CCCA an GS pa he khan bual peng ne bawlung chuin kan sawm le mino pawl tin ram peng ding ah kan va kal la. Kan hawipa pakhat nih a rak sual pah bak timi minthang mi kha bual peng ah siaban siapa that ka piang thar UPC dirtu bak ka si ti sila kan khua an tha tho ngang mani pa pian thar taktak ko han cu mak ko he siapa that thong that sim zan sia siapa that na chim la na mai pa tete kan khan tar lao kan ti le zan lei tete na khang la mu mah tluk i bual peng nih hrokhrol te an thei ve mi atu i UPC dirtu hna na si ahcun tete na khan la ti la khang bak ka ti la mah cu zingka zan lei ka van hmuh cu a ri cang. Sia cu PC secretary si ti tung. Sei na rit ka ti la a sia man ah kanmah te hna chim lo paw hmanh na he ka duhmi ka tuah kho lo ti cu ti. Ka ka duh Paul nih ka duhmi ka tuah kho lo ti le zum an hin. Bible ca luai tung sa na lak eh. Paul nih a chimmi khi sual tuahnak a chim lo khi. Bible thei lomi in cun nan piah tana cu. Paul nih ka duhmi ka tuah kho lo a timi khi sual ai phisinnak ah nan ruah cu. Kuak zuk phisinnak le thinhan phisinnak a ruat hlah. Paul nih zei ruang dah a chim ti ahcun te Pathian dawtnak ai fian tuk caah zeitluk in a tuah zong ah ai phu lo ti hngalh. Zeitluk in a tuah zong Bawipa dawtnak a ka pekmi a ngan tuk le ka tuahmi a hme tuk e ti ruah peng caah san ka tlai lo ka duhmi hi ka tuah kho lo ee. A nunnak a pek tiang a ṭuan zong ah a di a riamnak Bawipa dawtnak ai fiannak a chimmi pi kha zudinnak hna. Cazavan kan ni te na chim lo Paul man ning ka duhmi ka tuah kho ti van bengh ding la ṭha ṭung lo lo mu tete kan khanter ṭhan lo. Um seh ma zo ka chim cucaah cun Bible hi zei a sullam um co. Ka van chim pah hmanh UPC zumhnak cauk ka ṭial ka timi zong ah UPC kan zumhmi zong hi mah hai te hi si. Laimi Khrihfabu nih a Laimi hlah vawlei cung Khrihfabu dihlak nih lai nan thlah ko caah thei hna seh. Vawlei cung Khrihfabu dihlak nih Jesuh nih sining pahnih a nei ti nan zum ko lo ma? Zum ko lo ma? Mah kha nan thei maw? Thei lo in nan um sawh maw? Jesuh nih sining pahnih a nei timi Khrihfabu ahote bu hmanh nih kan neih kan zumh. Minung sinak le Pathian sinak. Khuika Bible cang dah um? Khuika Bible cacang man um lo. Jesuh nih sining pahnih a nei timi khuika Bible cacang man um lo. Um ba? Kawl len hmanh nan hmu la lo um lo. Asinain nan zumh, kan zumh ve. UPC zong nan Baptist zong an zumh dih. Zei ruang ah Bible ca i ṭial lomi cu kan zumh? Kan hrokhrawl maw? No. Bible cawnpiaknak a si. Ai Jesuh nih sining pahnih nei ti ai ṭial lo nain a rawl a ṭam. Cu a rawl a ṭammi pa nih cun I am the living bread. Keimah hi nunnak changreu ka si ti ṭhan. A hrokhrawl lo ti kan hngalh fawn. A ti a hal. I am living water. Keimah hi nunnak tinung ka si a ti ṭhan. A ti a hal ṭung, nunnak tinung a si ṭung. Cucaah cun Jesuh nih sining pahnih a nei timi khuika Bible cacang hmanh ai ṭial lo nain ah my goodness, Bible kan rel le Jesuh nih sining pahnih a nei, minung sinak le Pathian sinak ti kan zumh cu. Mah ca US ka ton lio ah khan ninghngal tuk in kan ruah sual hnga maw? Mah bantukin UPC nih Jesuh Khrih a Pa le Fapa le Thiang Thlarau a tling ko kan timi zong hi Bible ah a um lo nain Bible cawnpiaknak a si. Pa timi cu Isaiah nan theih tuk cangmi, UPC pawl nan baihat tuk cangmi. Kan ca ngakchia chuak fapa pek kan si. Fapa te sinan cu amah cu a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa ti le Bible cu ai kal lo te. Ngakchia pa kha Jesuh, Jesuh kha cu Jesuh si nan hngalh cang. Thlarau zong cu Jesuh si ti nan hngalh cang caah khan Khoika Bible cacang hmanh Jesuh nih sining pahnih a nei ti um lo nain nunnak changreu a si le a rawlṭam kan fonh tik a sining pahnih a nei. Jesuh nih keimah hi Pa Fapa Thiang Thlarau ka si a ti lo nain Bible Isaiah nih amah hi Pa a si, Matthai nih amah hi Jesuh a si, lamkaltu nih amah hi Thlarau a si an ti caah khan Pa le Fapa Thiang Thlarau kan pom. Pathum an si lo. Jesuh a tling ti kan zumh la si ko cu. Van kan ik piak ko. Kan cawnpiak manh hna la lo, a tam tuk la mu. A thla bak in cawnpiak mi hna si. A thla bak in cawnpiak hna ning law thla hnga ngai. Caan ka pe kho lo le. Ve Oslo i nan pastor pa Zoran nan ti ma ma zong kha nanmah nan theih hawikom te kan si la. Oslo ah kan ram na hon ko nan thawngtha na chim lo ding mi te tiah ma kha ka ti pah cang. Pastor kan si la caan zong pe kho lo i. Kha eh nai cu ka chim cang. Pathian nih sermi hi amah le mah cawm ding a ser cang. Khrihfabu kal khawhnak ding caah kha ka fa van nek ko. Cathar ah Bible cawnpiaknak um lo an ti mi zong khi atu ka chim bantuk cu si cang le Bible biafang a um lo zongah khan an a thawh ṭhan hnu an ti le mu. Cathar ah hin Bible ca a cawnpiak hna tampi um ko a thawh ṭhan hnu ah hin. Lang ko a chim lo nain peknak kong he a chim. Zeiruang ah Israel mi nih unau 12 chuak an si, pahlei khat nih rian an ṭuan, pakhat nih Pathian rian a ṭuan, nan cheuhra cheukhat a cawm lai ti a ti. Pathian rian ṭuan ṭinak ah a tang he ka rel sual cungah Cathar Bible cu cang Korin kuat khatnak a ngan pakua a hme pakua, Timote kuat khatnak a ngan panga a hme 18 ah khin Paul nih facang a cilmi cawtum a hmur ṭem hlah u a ti khi aw. Ti ko lo ma kha Paul nih vui hnih a nolh cu. Ralkap a ṭuanmi nih ralkap a ṭuan chungah amah tein ai cawm bal ṭung lo. Ralkap a ṭuannak nih pei a cawm cu. Facang a cilmi cawtum zong facang a cil chung cu a cilmi facang ei awk si ve lo maw? Pathian rian a ṭuantu zong hi kan ṭuannak in kan i cawm awk a si ve lo maw? Jesuh thawh hnu a si cang. A si ahcun nan pek lo ahcun khika na lak la. Ṭam dingmi cu ṭam maw kan ṭam lai? Kam ah hram maw kan ṭam la? Paul nih a hmur ṭem hlah u a timi khi nan pek lo khui cu kan va ṭam la. Um lo cu. A biafang in a chim ti lo nain Pathian ram ṭuannak ding caah a ṭuantu full time zong an um lai i cu zong cu zumtu mi nih an cawm la le cu tiang hmanh si loin Pathian rian hi vawlei cung khuazikip ah nan chim la timi policy hi zeitik hmanh ah Pathian nih a hrawk lo cu. Paul nih a van lak le ralkap kan ṭuan ahcun ralkap ṭuan man pe cawm phung si cu. Pathian rian rilmal ṭuan ah zeitik cawm lo cu kan um la. Kan i cawm hna ding ahcun zeitik kan ei la. Nan pek hau cu. Cu belte cu hiti kan ti tik cheuhra cheukhat lawng tinak a si lo. Cheuhra cheukhat cu zei ka ti kha minimum a tlawm bikmi si. Cu cung khi pek khawh thluahmah a si caah Bawipa nih sunparnak co seh. Guideline zulphung kan in chiahpiak sawsawhmi hna lawng a si. Nan lungfiang seh, hi ri hi tilei kal cu ṭihnung cang hi ti hngalhnak fangfang in kan rinmi si. Kha pin khi um co. Facang a cilmi cawtum a hmu ṭem hlah u ti cu nan thawh lo cu zei cu dah hramh dah kan va ṭam lo ah ngah lo te. Ca Bible kha theih a si ning te khin a hau ee. Mah cu keimah theology ka van peh cang la mu. Cucaah study ka tuah, ka tuah, ka tuah, ka tuah le nan pastor pa nih ka hmuhmi cu cheuhra cheukhat hi Pathian he kan ṭuanṭi ti hngalhnak in a rami si. Pathian chaw chaw pek hi ka se te bia cang ma. Kan neih thlu bia zong si lo. Pathian he kan ṭuan ṭi ti ruang kan pekmi si. Ti hngalhnak nai thawk cu. Siangpahrang chanrelnak pakhat 29 14 ah David Pathian salpa nih ai thawh le Pathian kan in pek kan timi zong hi a ngaingai cu nangmah ta lila hi a si cu. Everything that I got ka neihmi dihlak hi chera cheu ka cu chim hlah kan pek ka timi khi a si lo e a ngai cu ti contemplate ei tuah tik a sining a ruah tik ah ah a bawipa bawipa kan pek ka timi zong a ngai cu na ka pekmi do si cu ti cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Ka pek ngam lo ding zumtu nih a si na si lo. A biapi tukmi a si. Kei le bang cu ka ti ko. Midang ca nunnak pemi pa ka zul ti ṭung i a siang lomi cu an i zul kho la lo. Policy a lomi dawh hawikom kan si cu. UPC zong kan umṭinak he kan i dawt ruang zong a si hlei lo cu. Mah ca cu kan i dawt lo zong a poi kan pachia lo. I dawt cu ṭha nain mu. Kan i daw lai kan ti ruang kan ummi si lo. Kan zumnak ai khah ruang kan ummi si cang. Lai lei khuate lei pakhat ah ka va tlong hna le tlangtang kan um lio. Ka motorcycle lian taktak mi khuatlang lei ta. Fur ahcun mah kha a rit tuk cu mu lam a rak chia tu bantuk in si lo. Ka tu pah ka vei pah an khua ka va phan la an ka capo cang. Ka tum hlan bak in Khrihfa pa le ka kut van kan zia van nan kan tlol lo nak sau tuk cang la bu dang kan rak chuak la ka ti cu ti la. Ka ra theih he ka thin han ne. To la. Van cawnpiak pa hau ko ti la. Chuak u atu ka kir la ka ti. An inn hmai bak kan chuak atu ka kir la. Hmai hna sen dih. Mah kha ka cawnpiak mi si. Kai thawh le Baptist nih an in tlawng kho hna lo le bu kan rak dirh ah khan kan in tlawn hna lai. Tu le kan in tlawn hna lai ti maw kan dirh. Kan hawi le hi kanmah nak an ṭhawng deuh tuk. An hngalh deuh tuk ti kan hngalh. Meeting kan tuah thiam lo tik zong nan thiam lo tuk kan chuah tak hna lai nan kan ti nan ning zak lo maw? Kan nu kan pa kan chuahkehnak Baptist thawngṭha rak kan chimtu an si le mi tampi cu mifim zong an tam, meeting tuah zong an thiam, phung zong an thiam. Asinain zei ruang dah kan chuah ti ahcun ai kannih cu Bible ca kan zoh le dang ah oneness hi a hmaan ko rua kan ti le dawh kan um ko cu. Hallelujah! Ka bia nan tlai kho ma? Mah bantuk hna tlai pa hau nan tlaih lo ahcun nga lo cu ka chimmi kha maw? UPC ah kan ummi hi luhmu si tuah ding a si. A biapi bik cu kan zumhnak si cu. Kan zumhnak ruang kan um ṭimi hna si. Kan zumhnak kan zum ti lo ka ti cu thah nan ngap nan thinhan zong a poi lo cu. Cuti si lo a zum ciami hmun khat kan um timi zeiti kal dah ṭhat lai ti zong nih vai vuak vial zong lam cu ningzak in meeting nan tuah le nan vai sik lengmang nan ningzak lo maw kan ti. Thi ngamnak ding cu UPC zumhnak a dik lo kan ti hna ngam ding si. A zum ciami pawl hmun khat kan um ṭi la zeitindah kan ṭhut to a ṭhat la timi ceihnak kong hna ṭang hna vai cung len cia ningzak in live hna nan thlah pah ṭung la tu thlah ko lo poi lo poi lo thei pah cio ko na sa UPC lawng kan si lo cu an si cio ko cu a si lo maw a si lo maw Hngalh taktak ahcun David nih a nunnak pi kha ruah le Pathian kan pek ka timi kan pekmi si lo. Na ka pek ciami si. Mah cu dawkaw Pathian Pathian mi taktak cu David te hna cu. Kan nih cu alam ti lawng kha kan vai theih la a foi ngai mi ka music hna that pa tham ahcun hei rock cu foi pah ko cu. Tlanval lio le bang cu thlarau lo cun zan khuadei nungak pawng ahcun kan rock lengmang ko cu. Lam kha sual ka ti bak lo ka ngaithiam mu ma kha. Ka ti bak lo. Pathian he kan ṭuanṭi ti hngalhnak a si. David a nun ka zoh bak ka thei. Bawipa kan pek ni. John Wesley a min thang taktak mi Methodist dirhtu anmah chan lio ah cun rang in khual an rak tlawng atu bantukin communication a ṭhat lo e. Cu bu cun zeiphai tuang ram tiang ah Methodist Khrihfabu a phan zaw. Ko lo maw? Zei ruang ti cu Pathian a pek tuk. Anih cu khua a ruat le Bawipa rian kan ṭuan tikah hin company zongah a boss deuh khi tam deuh an hmu ti cu a si ko lo maw? Manager nih tam deuh a hmuh, deputy nih tam chin a hmuh, tlawm lengmang tlawm lengmang kan min kan min hna cu a niam bikmi kan si ko cu maw? Cucaah cun Bawipa vawlei cung i rian kan ṭuan tik zongah khan cungnung deuh reng a sang deuhmi nih tampi a hlawh le a reng niam deuhmi a thiamnak a niam deuhmi tlawm deuh hlawh a si. Na ka pekmi zakhat zakhat hi damnak ka pe hlah law ka ṭuan kho lai lo. Nunnak ka pe hlah law ka ṭuan kho lai lo. Cucaah cun cheuhra ah 90 kei a lak in nang pahra pek cu a ṭaza lo. nangmah tu hi tam deuh a co ding na si. 90% tiang a rak pek an ti. A ruat le nangmah nih pei na ka damter caah ka ṭuan ko cu. Atu he ka lakha ṭha kei cu rian kai zuam le nan timi hi nan chim sawsawh le dam ti hlah le nan va ṭuan khawh ti hnga. Laimi zong ka ti cu Australia tax tam tuk le nan ti a zei tuang ram nan um lio dollar cu nan rak hmuh bal pe u. Australia cozah nih tax hi tluk in a tuah caan dakaw kan rum ko cu kai ti hna. David cu Wesley cu khua ruan le Bawipa minung rian ṭuan tik hmanh ah khin cung deuhmi nih a thiam deuhmi nih tam deuh an hlawh le Melbourne ahcun kanmah UPC kha tlak rawh rual group group te nan um le boss a cung bik nih tam bik a hmuh cu tam deuh tam deuh deuh a si cang. Nang le kei kan ṭuan ṭi le kei 90 nang 10 cu a hmaan lo. Nang 90 kei 10 si ko seh a ti. Mah ca cu Pathian nih vawlei cung khuaruahhar in rak hman lai. An chan le vawlei hmutu si aw. Hallelujah! Cucaah cun cheuhra cheukhat cu Pathian he kan ṭuanṭi ti a hngalmi nan pekmi si. Kamah hri ka hri thlang ah nan ti cun poi lo. Keimah ṭuan ka va ṭuan ko la caah Pathian hna ca hau lo caah um ko sa. Nan ti ahcun poi lo. Si ko lo maw? Nan van tlai maw tu tiang ka chimmi? A pemi cu Bawipa nangmah he kan ṭuanṭi ti ruang a pemi an si caah a pe lomi cu Bawipa lo in khuasak zong ah a poi a chia lomi nih cun pek ding si lo ka tiang. Kei cu kai fiang tuk cang le ka ti mi hna cu ka fale zong kei cu maw ma hi zawn te cu a dang cung kei cu ka va tlinh lo tuk hringhran le cawnpiaktu kan si caan kan min rak tlinh lomi zong kha Bible a duhmi ka chim hau caw. Ka van in chim ta ko hna la malai lei nih nan uar deuhmi na cawnpiaktu anih cu uar um bak e an nunnak ummi lawng a chim nan timi khi nan theih taktak lo ca si cu. Zeicahti hmanh Bible nih mitling hohmanh um lo. Kei cu sualnak ka nei lo ti cu mi hrokhrawl an si ti Johan a ti cu. Pathian bia cu a tling cu. Khati khati te ah khan kan nunnak um lomi ti kan i chimh hna ti khi si lo. Tuah ka duh ve mi, nunpi ka duh ve mi. Nizan ah kan chim cang hna kha. Pastor le member hi a rawl a ṭam ve mi kutdok nih a hawipa kha maka khin changreu free tein um khi ti a chimtu kan si. Keimah cu changreu ka nei lo. Asana what I know kan hngalhmi tu cu ka paw ṭam changreu ka herh bantuk ka pawng ah a paw ṭam ve mi pa kha ka dua maka kan changreu la kam Pathian nih a pe timi chim kho tu si caw. Cucaah cun ka tuak ka tuak study ka tuah tik ka hmuhmi cu Pathian nih mah hi zat ka pe u law ka pe ve u law a tangmi thlaw kan chuah hna lai ti cang caah Pathian thlaw chuah lomi dollar 100 in tuntuk khuasaknak cha cun Pathian thawhlawm zong hei pek cheuhra cheukhat zong hei pek i a tangmi 80 90 in tuntuk khuasak ka hna ngam deuh ka ti. Na man tlai kho maw? Khua maw nan ruat maw? Hitin ka chim rih lai. Pathian ti dan a si lomi Pathian lam hmuhsak dan a si lomi zakhat in ka fale fim cawnternak cha cun Bawipa ti dan hei tuah i a tangmi Bawipa nih thlaw ka chuah lai a timi in cawnter ka duh deuh. Nan ṭih dih dah lo cawn tham ca an cawn lo zong rian an ṭuan ko la nan ti hoi la le. Matin ka chim lai. Pathian thluachuah pek lomi zakhat i ngandamnak i zohkhenhnak cha cun Pathian thluachuah pekmi a tlawm deuhmi in a tangmi tein i zohkhenh kha ka hna ngam deuh. Bawipa nih chuan pe hna seh. Hi nu cu nan rak pek tuk zong la thei ko. Mai hnu hna nan pek hnu nan sual cang cu. Ka ngakchiat lio ka ṭih tukmi Baibal cacang cu James chung i thil ṭha a si ti hngalh ko nang tuah lo cu sual si ti si. James chung um khi aw. Thil ṭha a si ti hngalh ko ṭung i tuah lo cu sual si ti. At ek hna ka hmuh le phih a hau ti. A huam le ka huam lo. Ka ngakchiat lio ah mah kha ka hngalh cang ṭung le Thil ṭha a si ti thei ko nain tuah lo cu sual a si ti lo. Ka huam lo bu hmun phiah ka vai lak la sual cu ka duh lo ka ti. Ka chim cang hna la mu tu hi. Ti. Mah tiang lawng ka chim la le kan dih ko la mu sau tuk chim cu ṭha la mu. A pahnihnak ahcun Pathian pakhatnak ah chiah a si. Pathian chaw kan hei pekmi khi. Cheuhra cheukhat a si ah, cheuhra cheukul a si ah, Bawipa kan hei pekmi khi Pathian pakhatnak ah chiah a si ka ti. Bawipa na sunparnak co seh. A pennak le dinnak kawl zo seek ye first the kingdom of God ti khi Bible si maw Pathian pakhatnak ah chiau ti khi. Mah khi zei si? Zei bantuk activities kan tuah paoh ah Pathian he ai pehtlaimi kha a pakhatnak a tuah ding si. Nizan kan ti cang hna kha pumh lio si ahcun pumh kha pakhatnak a si. A dang kha secondary si cang. Pathian cu ṭha tuk le a zungzal a pum muh zong ti fawn lo le maw? Zarhkhat rian nan ṭuan la le nikhat te khi Sabbath te ka kong nan ruah la nan ruah lo nan philh la ti theih cu. Toyota a sertu motor nih thlaruk vikhat servicing na tuah lai an ti hna le nan tuah bak cun na motor saupi nung la. Toyota hmanh nih a sermi a theih ahcun an sertu Pathian nih niruk rian na ṭuan lai nikhat keimah kong na ruat lai biakinn ah na ra a timi khi na rat lo ahcun servicing tuah lomi motor he nai lo la. Thi la cu. Seek ye first the kingdom Pathian pennak kawl hmasa timi khi phaisa zong a si. Khuika dah kan va kawl la rili ah cang ai kawl bantuk hnga lo cu. Pathian pakhat dah ka kawl timi khi tangka zong a pakhat nak si cu. Nan hman duh nan hman dih le daih ti lo ti kha nga lo cu. Pakhatnak a si caah Pathian kan nan van chia ta la a tangmi kha hman ding si ko su. Mah ca cu thlantlang ah cu bawm ka rak tuah piak hna. Ka tuah bak mi si ko le a Laimi pum theih in mu ka tuah mi bawm ka tuah cu oh ai ca ti cu chia lo hmang la ka ti la. Member pawl tham cang cu Mei ah bawm kan tuah le bawm kan tuah mi kha lehtama tuah ter ahcun a sung tuk ding si lai. A lo ah khah tam tuk la mu. Biakinn kan ṭhen i vam ṭhing kha kan tuah la vam ṭhing cu thir a ngan deuhmi then ahcun a kuai cu. Thir hmeimi te khan hau. Ka tlai le ka tlai kho lo. Biakmang he kan tuah cu a music tum buai. Ka khen ka ti le ka kut hna ka khen la a fak ti. Kan inn hmai pastor pa pakhat a hung ka leng. Sazaban an sian lo bu na chiater mi na thla ma ne maw? Ka kut kai tuk pah fa si. Ka van cawn la. Na member pawl an duh ning umter ding ahcun na lakha ting hnih chia le nan khua tlung. An duh ning paoh umter ding ahcun pastor ṭuan hlah. Keimah cu mu ka kawi pastor pa. Bawipa nih member pawl Thlantlang UPC hi Pathian bia cawnpiak hna tiah ṭuanvo an ka pek caah ka tuahter hna lai. Ka fale siang kai an duh maw ka ti hna lo. Nan kai lai ka ti hna. Hi hna pawl hi ka member zanga hi thlarau lei ah ka fale an si. An duh ning paoh na umter hna ahcun va lawi ka ti hna. A chim hna na ngai lai dah ka ti. Ti sawsawh ding ka si lo caah tampi ka ruah hnu ka tuahmi si caw. Mah kha bawm kha ka tuah le a kuami te lawng ka ka phauh. A thlak lawng ah ngah lung i let i bil that lo chuah than ka phang le tawh kha ka henh. Tawh kha keimah nih ka ken. Zatkuat paruk ah ka ṭhen hna le bawm ah khan number um cu mu. A si a bana ka hin Sanghnem pa kha one a si ahcun tawh number one kha hri in kan ṭem cu mu. Tawh number one kha Sanghnem pa tawh. Van two kha mah khin kan tuah thluahmah ko lai. Sang upa pahnih nih an ken. Sang ruk in ka ṭhen hna. Thla thi cang tin Khrihfa upa nih hri te man put hna. Cazin te bak. Chera che kan ban rel la ting hnih cazin te an ṭial mi nan van thutter hna. Khrihfa upa zong na karlak ah ting hnih si ko mi hna ting khat si ti sual lai am. Ting hnih si ko timi kha a chiatu he Khrihfa upa min van thu lan hong loi pi thlak cang. An hrokhrol sual lai ti ka phan caah maw. Ka member an si la ṭhami ka tuahter hna la ka ti. Zarhpini ah kan rel nikhat ni zung ka kai le ka ding lo mi hrokhrol ka si ka tling lo. Asinain minung pasarih khuasa hna an si le tangka tlawm tuk an pek ahcun ka Pathian mah hna chung hi tutan thla ah Cute lawng tangka an hmuh le an i cawm kho deuh lai lo. Na min an in chiatter lai. Tam deuh an rianṭuannak hlawh kan pe ko hna ti kha one by one in ka campiak hna. Kan cheuhra cheukhat hi kan van thlen hnu ah a let thum hrawng le chuak le Chikkhat chuak kha Khrihfabu ṭhancho ka tahmi zong si lo. Asinain Khrihfa mi nih kan tuah awk a si. Hallelujah! Cucaah cun mah cun ti Malakhi pahra pathum lebang cu rak pu ti si le rak pu ti cu amik a si ti si comment a si mirang holh cun bring ti si le zangfahnak tein ti zong um lo van pu law ṭha la ti zong um lo van pu ti si le mah cucu Bible cadang he van fonh tikah na ta si lo thil nai hlan mi na ka pek lo cu van pu cang kan hnu lei ka ta nai hlan mi ka ti khawh si nangmah ta cu van pu ti awk ṭha lo cang hnen pa na ta te kha a chia mi te si zongah rak ka hlan ta tu hei ti di a nawl ma nawl ding khi si asana ka ta si cu a van put lo nak sa cu na ma tle ting ba Satlei na va tle hei ti ding khi si la siara cheu ko te satlei na va tle hei ti phun khi si Bible ca kha ni thum um la lo ti si cucaah Khrihfa member minung pahnih hi ni thum um ni thum chung an chia lai ti um ca khan mu ka rak chim hna lai ai ralring tuk le nilini hrawng khin cun kan bank a khong a hung chia cang ni thum ni la kha lut in nilini ka chia cang auto na chim Ha, mah kha si ko si mu. A tanglei zong khi um thluahmah ko nain kan chim ahcun a sau tuk la le. Cu ka chim ahcun za ko rua ti ka ruat i online chan a si le tampi nan theih la. Chiara cik ka cathar a um lo an ti zong kha an duh fah tuk si lai sanan pek lo lei nih a khunzi laknak phun hna hman ding si lo. Jesuh thawh hnu ah hin chiara chiakhat ti a chim lo nain Pathian nih a rianṭuannak ah cahlun te a rak halmi si caan a thleng bal lo. Cathar lamang ahcun midang hna nan va chim chih hna la ti i Paul zong nih cawtum cu hmur nan ṭem awk a si lo a timi zong cu kan chiah cio kan pek cio a hauh caah khan peknak loin Khrihfabu kal kho lo hi Bawipa nih chuah pe seh. Tutan zong hi Nan bil vialte nan mei le inn nan hlannak zong nan nih zeidah nan lawh? Kannih Nazareth chat lamang cu kan, kan biakinn kha million in a si caah khan mortgage kha kan pek lengmang cu teh. Mah cucu na thawh lo ahcun a um ṭung lo tiah ka ti tlar ko hna. Na thawh lo cun um ṭung lo. Na pek lo cun um ṭung lo. Tutan Pathian bia kan i hrawm hna si lo maw? Phundang ka ruat bak hlah maw? Ka honnak vanlawng ticket hi tangka a si. Nanmah nih haf nan ka cawkpiak ka Khrihfabu in an tlawm tuk le an ti le kan in cawkpiak ko hna lai an ti le nanmah nan duh ve lo haf kan in cawkpiak ve lai an ti. Chim duhmi cu mah kha a si lai. Pathian rian kan kalnak zong ah hin phaisa lo na kal kho lo. Cucaah cun Pathian nih hin nangmah kha an hal i cheuhra cheukhat cu minimum lawng a si. Bawipa zumtu nih nai fian ning tein rak pe lo. Zum hlan lio i nawlbia chan i a pemi hna cheuhra cheukhat tal cu a chia bik in a pek awk a si. Nang cu velngeihnak a khamhmi na si cang caah nai fian cu tam deuh pek khawh kha Bawipa cawnpiak ning a si. Kan dihlak ca Bawipa in chuah pe seh.